Малоюндэсь потэмын, Балезино районын со. Малоюндэсь потэмын егит пи, 25-тӥ арын вордскем, 1925-тӥ арын вордскем адями, егит пи, кошке фронтэ, быре. Виктор Ильич Уразинов. Ну вот, солэсь мон роднязэ утчасько. Со чачсэ мон юн ӟеч тодӥсько вал, Илья Кирилловичез. Со инвалид, шуом, пыдыныз ӧз быгаты. И вот пиналъёсыз солэн, соослэн быризы, и кылизы кык внучкаосыз. Вот Олязэ, пичизэ, мон дышетӥ классам. И нырысетӥ классысен со лыктэ Иже. Мамез, чачсы ӧй ни вал бере, соослэн квартиразы, дед-бабуш ваё соосты улыны. Ну, благоустроенной корка. Кык внучкаосыз вайизы, по-моему, зӧкез Галина вал. А вот Олязэ дышетӥ, и мон каль архивной материалъёсты музейысь учкисько, и адӟисько, Оля кошкемын Иже 65-тӥ арын нырысетӥ классысь. Значит, мон 7 арес понысько, ну, кытын ке 58-тӥ арын, может быть, толэзен со 57-тӥ ар шедиз. Арезын со туннэ егит бабуш, быземын, малпасько, быземын. Ну вот, со кытысь ке вот тани та радио но телевизор пыртӥ вераса, со мыным вазиськоз юнды, ну, али администрацие шуиськом, бен, сельсовет, толло сельсовет. И вот со кин ке но, тодӥсь адями но вазиськысал ке, мон утчасько табере со Викторлэсь роднязэ, бырем солдатлэсь роднязэ. Мон, мед со «Бессмертный полкын» со книгаe мед шедёз. Со орден но носез, сое мыным вераз Кузнецов Николай Спиридоныч.